Pytonlikut tervitukset, arvoisat valkosolentit, ja tere tulemasta Valkoisen kanalille. Minä olen Kaija-Eli Särinotto. Ja tänään me räägime kahtlustest. Ma olen küll sel teemal teinud mäletamist mööda ühe video millalgi umbes 8, 9 või 10 kuud tagasi. Täpselt ei mäleta, aga siis me rääkisime natukene teist liiki kahtlustest. Täna ma tahan rääkida kahtlustest, mida tunnevad valgustöötajad suure tõenäosusega. Sest mina olen neid tundeid tundnud, mina olen neid mõtteid mõelnud. Enam ma neid ei mõtle, aga ma siin ja aeg-ajalt olen ma ikkagi selliste asjade peale mõelnud. Ja nimelt ma pean silmas seda, et valgustöötajad, seda on kollektiivis ka tunda. Ma tean, et ma ei ole ainuke, sellepärast ma räägingi sellest. Kollektiivteadvuses on tunda, et valgustöötajad kahtlevad ise endas. Oma väes, oma võimetes, oma valguses ja eelkõige selles, et kas ma olen piisavalt arenenud, et jõuda viiendasse dimensiooni. Kas ma teen piisavalt palju selleks, et saada kaasa ülestõusmisprotsessis koos kõigi teiste valgustöötajatega. See on selline asi, mis on hästi inimlik ja see on hästi inimlik just nendele inimestele, kes muidu omavad sellist, ütleme, väärtusetuse tunnet vähemalt on omanud minevikus. Ja see on märk sellest, et mingid aspektid on selles kohas veel tervendamata. Minul on olnud see hästi, et ma mõistuse tasandil saan väga hästi aru, kes ma olen. Ja tunnete tasandil samamoodi saan hästi aru, aga mingil hetkel kuskilt mingisugune pisikene punktikene minu sees, mis on mälestus sellest vanast, mis nagu tõmbab mind tagasi sellesse vanasse ohvrirolli, väärtusetuse tundet, omava inimese rolli, siis see kuskilt tuleb ja ütleb, et aga kas ma ikka olen? Kas ma ikka olen piisavalt arenenud? Ja mul on veel olnud muide ka see küsimus, et see on ka ammu möödas. Et see on umbes 20 aastat tagasi möödas, aga võibolla paljud on samas olukorras, kus mina. Kogemus näitab, et paljud me oleme ikkagi sarnastest olukordadest, kas läbi tulnud või parasjagu omame seda olukorda, kus ma mõtlesin enda misi, et jaa, ma saan mõistusega aru, et mul on sellised omadused või selline vägi sees, aga ma ei usu, et mina olen kõigeks selleks võimeline, mida teised, milleks teised on võimelised. Et ma nagu usun teistest kõike palju paremat kui seda, et mina suudaks ja mina oleks võimeline. Seda ma kogen muide ka sisemise tarkuse koolis, et meil algab septembri lõpus uus õppeaasta sisemise tarkuse koolis ja hästi paljud, kes tulevad kooli õppima, on täpselt selles seisus, et nad saavad aru, et neil on see vägi, aga nad ei usu, et nemad on võimelised seda kasutama või et üldse neil oleks selline vägi, et teistel on, see on okei, aga et nendel konkreetselt on, see on nagu see koht, mis hästi paljudel on see teemaks ja nagu ma ütlesin praegu, need kahtlused on hästi seotud nagu ülestõusmisprotsessiga. Eks siis seal taga on tegelikult see hirm, et kas ma olen piisav ja kas ma olen ala see, et kas mind aksepteeritakse piisavalt, et võtta mind kaasa sinna, kuhu lähevad teised ees. Ja kui sinul on see samasugune tunne sees, siis tea, et selle taga on tegelikult väärtusetuse tunne ja usaldamatus. Et sa ei pea ennast piisavalt heaks ja sa ei usalda ei see ennast ega oma väge päris piisavalt veel. Et siis on sellega vaja tööd teha ja alati, kui minul on ka mingid asjad tulevad üles, siis loomulikult ma tegelen nendega jooksvalt, sest ma olen nendega nii kaua tegelenud ja aga ikka mingid asjad tulevad ülesse. Ja tahan öelda, et see on normaalne, sest need sibulakoored, need võid tulla aastaid, aastakümneid ülesse. Nii nagu minul on tulnud, ma usun, et paljudel teist on samamoodi. Hea on siis, kui need lähevad ära ühe korraga, aga mina väga sellist inimest ei ole näinud ega kohanud.
Nii et võt sellised sõnumid täna, et kahtlused on, ja üks asi veel, et need kahtlused on need, mis hoiavad meil kinni kolmanda dimensiooni hologrammis veel, kus me ei ole võimelised nägema sellest oma kolmanda dimensiooni sellest füüsilisest ja egopõhisest minast kaugemale, vähemalt mitte sel hetkel, kui see tunne peale. Nii et võt sellised sõnumid täna ja kohtume õige pea alguse kanali.